Selamat siang teman-teman. Jumpa lagi dalam channel Golukau, channel yang membahas banyak sekali manfaat-manfaat tumbuh-tumbuhan atau tanam-tanaman di sekitar kita. Pada siang hari ini kita akan membahas yaitu manfaat dari jahe dicampur dengan madu. Nah, dimana kita udah tahu teman-teman sebenarnya banyak sekali manfaat jahe ini. Nah, mungkin kita akan mengolah atau membuat salah satu manfaatnya yang simple saja ya teman-teman untuk kesehatan tubuh kita. Baik, dimana teman-teman saya akan memberitahu atau membagikan manfaat dari jahe dan dicampur dengan madu, dimana merupakan jahe salah satu jenis rempah Indonesia yang sudah terkenal kaya dan manfaatnya ya teman ya, seringkali dijadikan sebagai bahan dasar obat herbal dan juga minuman. Konsumsi minum jahe biasanya dipadu padankan dengan campuran madu. Nah, ini kita akan padu padankan madu ya teman-teman. Nah, pencampuran madu tersebut dapat menambahkan manfaat bagi kesehatan orang yang mengkonsumsinya. Manfaat minum jahe dan madu juga dipercayai dapat memiliki efek luar biasa bagi tubuh kita. Manfaat minum jahe dan madu ini dipercayai dapat memiliki efek luar biasa bagi tubuh seseorang. Manfaat minum jahe dan madu juga dipercaya dapat menjadikan obat batuk. Nah, ini teman-teman, salah satunya yaitu obat batuk. Ya, teman-teman, bagus sekali untuk obat batuk. Nah, ini bisa digunakan untuk anak-anak apabila kita ragu untuk meminum obat uh, obat-obatan ya teman-teman, bisa kita gunakan untuk anak kita meminum ramuan ini. Nah, tak hanya itu ya ibu-ibu, minuman jahe dan madu juga bisa membantu menurunkan berat badan. Nah, menurunkan berat badan kita ya, untuk kita yang kelebihan berat badan atau mau diet alami dapat menggunakan ini. Nah, ini cepat sekali dapat menurunkan berat badan secara drastis. Nah, tak hanya menurunkan berat badan, minum jahe dan campuran madu juga dapat menambah kebugaran tubuh kita. Jelas sekali ya teman-teman ya, bahwa memang jahe dan madu ini dapat sangat bermanfaat bagi kesegaran tubuh kita. Nah, karena di dalam madu ini ternyata banyak mengandung mineral, vitamin, mengandung gula, protein, air, energi dan seratnya. Sedangkan madu penuh dengan mineral dan vitamin yang membantu mengurangi kadar. Sedangkan madu juga dapat membantu mengurangi kolesterol dan merupakan anti-inflamasi dan baik untuk pencernaan kita ya teman-teman. Nah, selain itu juga meminum jahe dan madu ini juga membantu mengeluarkan racun dari hati seseorang. Nah, madu biasanya dikatakan banyak orang bisa mendetoksifikasi hati dengan membersihkannya, dan asam amino membantu dalam menjaga kesehatan. Nah, ramuan ini juga memberikan kita dorongan energi dan mengurangi resiko penyakit, misalnya penyakit jantung, hati, atau gagal ginjal. Nah, sebaiknya minuman madu dan campur madu dan campur jahe ini kita minum di pagi hari, bisa pagi dan sore hari. Nah, itu bisa membuat atau meningkatkan metabolisme kita dan membuat kita merasa lebih bersemangat. Nah, bagaimana cara mengolahnya? Simple aja teman-teman ya. Kita siapkan potongan jahe. Ini sudah saya potong potongan jahe. Caranya dipotong-potong seperti ini ya teman-teman, biar kandungan-kandungan yang berada di dalam jahe ini bisa keluar dengan baik atau dengan sempurna. Kita siapkan juga madu. Gunakan madu nanti untuk kira-kira 1 sendok makan aja. Nah, air kira-kira 2 gelas seperti ini dijadikan 1 gelas atau kurang sedikit di bagian sini ya teman-teman. Jadi air mineralnya itu 2 gelas ini ya teman-teman, dan dijadikan satu untuk ini. Baik, sesudah kita potong-potong seperti ini, nah kita masukkan ke
dalam panci ini. Lalu kita akan rebus. Sebenarnya bisa saja kita merendamnya ya teman-teman dengan air yang panas, tetapi kandungan-kandungan yang berada di dalam jahe ini yang kita akan manfaatkan kurang maksimal keluarnya ya teman-teman. Jadi sebaiknya kita rebus jahenya terlebih dahulu kira-kira 5-7 menit saja. Jangan lupa apinya selalu diperkecil ya teman-teman. Nah, ternyata banyak sekali manfaatnya. Kalian atau teman-teman boleh mencobanya sendiri di rumah. Selagi kita menunggu rebusan air jahenya, jangan lupa ya teman-teman, like, share, dan komen apabila ada yang dipertanyakan. Jangan lupa juga subscribe dan tekan tombol loncengnya agar teman-teman mendapatkan notifikasi manfaat-manfaat tumbuh-tumbuhan atau tanaman yang apabila saya buat akan muncul di notifikasi HP teman-teman. Ingat ya teman-teman, subscribe itu gratis ya teman-teman, jadi tidak ada salahnya. Aromanya udah mulai tercium ya teman-teman. Nah, ini aroma khas jahenya sudah mulai tercium. Kita akan biarkan terlebih dahulu. Oke, saya rasa cukup, udah 5-7 menit. Kita akan matikan. Kita akan tuang ke dalam gelas. Sambalnya teman-teman. Oke, ini rebusannya. Dan jangan lupa kita akan tambahkan madu ya teman-teman, 1 sendok makan saja. Oke, cukup. Aduk-aduk. Nah teman-teman, ini dia ramuan jahe yang dicampur madu. Ini sangat bermanfaat untuk tubuh kita. Silakan teman-teman mencoba dan merasakan manfaatnya. Baik teman-teman, begitu dulu tips dan manfaat dari jahe. Terima kasih dan salam sehat.